Утӑ уйӑхӗн 28-мӗшӗнче пиар-ӑстаҫӑсен кунӗ. Ҫак пулӑмпа тӳрӗ эфир йӗркелӗҫ, кӑсӑклантаракан ыйтусене пӑхса тухӗҫ. Компьютерпа, ноутбукпа, кӗсье телефонӗпе кашни ҫын усӑ курать. Ҫӗнӗ технологисем кунсерен вӑй илсе пыраҫҫӗ. Ҫавна пула урӑх ӗҫ вырӑнӗсем те тупӑнаҫҫӗ. Тӗслӗхрен, пиар-ӑстаҫӑ. Кам-ши вӑл, мӗн тума кирлӗ, халӑхпа еплерех ӗҫлемелле-ши, ку енре вӑй хума ӑс хӑш шайра пулмалла-ши тата ытти кӑсӑклантаракан ыйтусене утӑ уйӑхӗн 28-мӗшӗнче пама пултаратӑр. Чӑваш Ен цифра аталанӑвӗн министрӗн ҫумӗ Анна Иванова тата республикӑри пиар-ӑстаҫӑсен ертӳҫи Наталья Альгешкина ятарласа тӳрӗ эфир йӗркелеҫҫӗ. Пиар-специалистсен ӗҫӗ ҫӑмӑл мар. Вӗсен чылай пӗлмелле. Ҫынпа калаҫма та, цифра хатӗрӗсемпе ӗҫлеме те, хыпар халӑх патне хӑвӑрт ҫитерме те. Ҫавӑнпа пиар-специалистсен тӗрлӗ енлӗ аталанмалла. Тӳрӗ эфир ирхи 9 сехетре пуҫланать. Чӑваш Ен цифра аталанӑвӗн министерствин ВКонтакте социаллӑ тетелти ушкӑнра иртет. Республика кӑларӑм валли Татьяна Матросова, Алексей Зотиков, Борис Андреев.